Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana Pauluan. Balitok! Tampok itangal daw iti panakigasangga sa Timurtal a hero dito'y drama ana Pauluan. Alipugpog! Kulas! Kulas! Kiliit? Adda ka? Nakasadamag! Tulungan na kami kumain dyan lubong mi! Ha? Anya man nanti mapaspasama ka jay lubong nyo. At ka numang bumbu nagiti, linaon nagiti bangay dyan nalimot at pagidultulinan mi iti gamang. Kasta? At na nakastrak nagtatakaw. Tulungan na kami O sige, itamot lang kiliit. Ang kuyog-tan, Kulas! Saan? Tagpabasit ka iti husto, taibulsakan. Sige, agbali na nga ro na basit, tapno may bulsanak. Kulas! Ayan mo! Awan manan ni Kulas. Dahil mo't ti madingaw gali na no da duma. Mapadlatan iti kayat napapanan na dinak man la iramraman. Pinanawan nak manan. Ha? Daon iti baboy. Nagsubli ka di tay agsao a baboy. Ay, kitaek man. Ha? Adangag paiso. Ay, nagsubli ka mat baboy! Dibat sumumbat. Ay, saan ka rin na makapagsao? Kasla damot ibagbagana. Nga mawan mo't maawatak. Hey, apay ngay. Kat no nagbata, di pa nagsauday ta ididamo a makita mi kan Nicolas. Ay, baboy! Mawatam ka diti bagbagak! No mawatam! Agsao ka! Sumbatan na! Dak mawatan ti kayat mo ngay baga! Agsao ka ngamin na! Ay! Awan! Dak mauray ang sumumbat! Ang mga no sa bali a baboy da ito'y. Ay, nakitam, Nicolas! Sumumbat ka na! Nakitam, Nicolas! Agar-arbis, Kulas. Matunda malaang. Makita tanton di pagluganan tangag turong iti ayan dagiti banga. Ala, nagaduti bunton dita. Dita ti ayan ti ruangan asumrek iti pagaryan nyo? Wen, ngamsaan adita ti pagnanta. Magnata iti nalimod adalan. Ah, adaytan ti pagluganan ta, Kulas. Oh my God! Nagpintasen? Naduma-duma ti Maris dayta apagnaan na. Wen, nagduduma amaris ti makita ta. Pito amin amaris na kita. Iso ang nagpinta sa kitaan. Oh my God! Mabitlaan kiliit. Agsagana ta. Ang mga numaranaan ta dagiti imbagang nagtatakaw. Wen nas ka na sa ganaan ta ida. Amangan numaunaan data. Wen, mabiit lang. Alipogpog! Prinsipe Agilos! Sige, sumragtan di tayo bagbagam mapagluganan ta. Nagpintasan na kita dagiti nagkukombinasyon a kolor. Iba pa na ta daytoy aging dayti ungtuna. Ada ije ti dakkel abanga. Ana palawlawan matlaang iti bapasit abanga. Ije ti nakaidulinan dagiti gamang. Mamuan ta, nadapay na bati. Kumplito pa'y laang dagiti nakadulin ijay. Saan kumapay anala daw ti panangayap ko kan ka, Prinsipe Agilos? Naladaw tan, Prinsipe Agilos. Naipatugan dagiti banga.
Awan matan tilinaon to'y kadakkelan na banga. Natagaw aminan. Asino ti atapan nyo ang nangaramid iti daytoy? Awanan ti sabali pay. May salaang mata politika pusor mi. Dagiti nangisit akay baan? Wan. Oray awan ebidensyak. Amok. Awanan ti sabali pay. Panagnakan tayo, nupod no ti atapyo, kiliit. Tulungan na kami. Amok kasi kati makatulong ka na kami. Prinsipe Aguilos. Bayam, kitaag na niya ti maramidak, kiliit. Pangasim. Siyak ti pinusgan ti maday-dayaw nga ari mi. Amang kita iti daytoy. Wayo ganak. Kaya't ko ang makasarita ti ari, kanray na yo. Sige, mapantan ni ti ayanda, Prinsipe Aguilos. Iti may kaduagon daway. Dawaten mi manan ti tulong mo, Prinsipe Aguilos. Bakay dayawak ti panagtalagyo kanyak, madaydayaw nga ari. Awan ti sapali amang riniribok kata kami. No saan adagiti nang isit akay ban. Ti lamang guntaway ka muda. Manig sigurado da iti nagbandugan ti sapali. Anyang nga ti aramiden tayo, madaydayaw nga ari. Pagsaganaet dagiti man nakigubat dito'y pagarian mi. Kat bigbigan mi nga utang nga naimbag anakam. No makaduam ti general amang idaulo iti iraraot iti pagarian dagiti ngagtatakaw. Nakasagana, madaydayaw nga ari. Agyamanak manen, Prinsipe Aguilos. Malaglagip da ka kanayon, gapaw iti kinaimbag mo. Kompleto matlaan dagiti armasyon. Wen, malenda yung ari! Nasaya at lawanay. Sakbay ti panagrupot yo. Yam amok kada kayo. To'y na isang sangayan asa nga ini tayo. Malagip yo. Ti prinsipe nga anak ti Diyosen dagiti angin. Ni Prinsipe Aguilos, malenda yung ari! Wan! Iso ni Prinsipe Aguilos. Iso ti kadwayo. Arumaot kadagiti kabosor. Agan anad kayo, asawak nga ari. Agan anadak, para iti umutag apagrian. No apay kitdi, asaan ngagseldang dagiti mang busbusor kada tayo. Gagangay dayta. Naraboy ti pagbiagan tayo. Nagagat, dagiti agindag ditoy. Isot gapuna, arang ay tayo. Kat gapo, tasadot, dagiti nangisit akay baan. Awan, ti pagnabayan da. Iso, ama panurot na tagtakaw. Masapol, ama isobli, dagiti natakaw agamang asawak nga ari. Uwan mat, kasaritak ni Prinsipe Aguilos, ta iso, ti kakaisuna ang makatulong kada tayo. Nakadunyalas! Magusto kami na ito! Isa! Magrurutapag tiyok ko ititangay ko! Wow! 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 Bagay ko! Shoot ko kami na ito! Asawa ka po God. Adoon ay dayta inyosong mo, ititangad mo. Kahit kung ay pakita ka na ito sa sabali ang pagarihan na baknang tayo! Saan mamatla bagay? Asawa ka po God. Anya! Saan anapintas akitaan? Dayta nagadoan na yukor di tatangad mo. Gapotakas laawanan titangad mo. Naimbag kumapay. No saan akas tatikor titibagim. Kasuksukog tibagim. Jay higante abanga. Anang kautan tayo kadagita. Tangiwat mo! Tanaglapayag tinaga katamang ano na makangagkang ka! Bayamon no da makangag. Uray butak-tak ko pa itinagapuan dang ito. Tasanak ama butang. Unay
ag sigurado asawa ka pagod. Siyak! Sana kag sigurado! 100% ti panagtalag ko kanagiti man nakigubat tayo! Ang butang dagiti man nakigubat iti kabang ibaga pagaryan kaputa na libtak na gagaraw! Mapangnamnaman tayo ida! Asawak arena pugita! Nakaul-ulimot kayo nga daldalyasat. Dito'y sirok dagiti higante at pinuunti kayo. Di mo piksahan kiliit. Naglapayag ti angin. Amang ano may palais dagiti bagbagang. Ket makagtang iti lapayag dagiti kabusor. Ay, asitit tayon, Prinsipe Aguilos. Agsinyas to ni General. Isuda ti adda iti kaunaan ang grupo. Sapay ko ma, nagbaligi tayo at agos. Iti dati nga iraraot. Mamati ka. Agtalag ka iti kabalan tayo. Mamati ka nagtalikak, Prinsipe Aguilos. Kasta. Buyugan dagiti di Diyos ang tiganwat dagiti agtalag. Iti kabalanda. No lakit di. Tanalinis ti panggapda. Di man lang parik namot Nicolas no sa dino ti ayanan. Makabulan ton nga aurora-yak. Ha? Nalipatan na San Nicolas. Awan kumatid akas ana pasamak kan kuana. Sapay na bara ti puloy ti angin. Dakas ti pasimunag ti panawan no kastoy. Apong bubod? Ha? Apong bubod? Mangbangag na kadi? Timag ni Prinsipe Aguilos ti mangmangag ko. Awan! Mangmangag ka, Prinsipe Aguilos! Sa dino ti ayan mo! Ibagam adagos tao mayak kita! Sana naskan nga may kadito ayan ko. Dumngig ka. At da iparamit ko ken ka. Sige, ibagam! Mapan ka itilikodan ti balay ta. Makitam ijay ti talo a buntot. Ha? Anya ti aramidak ijay? Bantayam. Amangan no at damang reba. Bantayam na imbag. Ha? Apay! Ayan mo kade! Kananyat mapaspasamakin kan! Agtignay ka na apong bubod. Mapan ka itamat lain. Amangan no maladaw ka. Awan! Mapanakon! Apok! Agananad ka apong bubod. Madamati gubat iti ayan ko apagaryan. Konektado iti bunton. Iso bantayan nyo. Amangan no at damang reba. Delikado. Di ka madanagan. Jak ipalubos nga da sa bali nga umadak iti ayan ti bunton. Ay, uray saan nga imbaga ni Prinsipe Aguilos ti ayan na. Pungpalat ti bilin na. Day talang ti maramidak ita. Madaman terinupa. O, patgak at di Diyosen dagiti angin. Di Diyosen ti danom ken apoy. Agbaligi ko ma, ti kinaimbag, iti daytoy agundaway. Oh, sa anak amakaid na. Mapanak iti ayan dagiti dama. May iliwliwag ko, tinalaos a panagdanag, no adda kasarsaritak. Asawa ka rin na po kita. Anya ti mapaspasamak. Anya apwelsa ti mga babak iti madamagubat. Apayasyak ti pagdamagam, ari pugot. Rombang asikati umuna amakam mo. Iti agdama akasasaad ti tarayam. Tsak lang iti itulok. Amauyos dagiti nyukur ko iti tengad ko. Kukak dagitoy. Balitok ko dagiting karga kiti day tabanga. Hindi sumpay lang day tabanga, asawak apugot. Ad-ada asaan mo amatagi ko dagita. No kalat nga damang dupir itirikap to'y silad ta. Kat maburak day ta abanga. San? Awan makaagaw iti daytoy. Aglasat nga muna itirabaw ti bangkay ko ti makaagaw iti daytoy. Narban ti nakalarawangan! Nakasaragan na kiti kabasa! Asawak nga ari pugot. Nangag mo day jay. Umay ka!
aglamang tayo tinalawang abot. Saan? Kinatakot taramidam. Rumor ta dito'y katsangwam dagiti kabusor. Numadi ka, atakan ka. Basta mapanak iti abot. Naisabitan dagita balitok at kwentas nga inyo kormo di tatengad mo asawa kapugot. Dita, nakasapitan da. Ikatang dita, nakasapitan da kiti kwintas. Saan alalaka ngay katan? Asero daytoy nakaisingkawan dagitoy kwentas. Diyan nga asiro. Apay nga da asiro dita. Daytay tadam ti panam nga insabit mo ditoy. Naisingkaw dagiti kwentas. Iti sima ti tadam ti pana. Ari dagiti nang isit ngan sisit. Rumwar ka dita paglamlamangam. Asiro dita, nalaing. Panakonak, katay gan na at amang tultulong kadagiti kabusor tayo. Ni Prinsipe Agilos. Awanan ti paglisyam, asawa apugot. Lokatak tiruangan, kat sangwam day tamang parparwar kanta. Saan? Tulungan na ka makaroon dito ay pugita. Aday ta, kunak tomat. Awanan ti serbiti banga. Naburakan, kat nawarisan dagiti linaon na. Sumuko kan. Ari dagiti nang isit akay paan. Isuplem dagiti kinabak ng tipagariyak at inako mo! Ari pugot! Isuplem dagiti kinabak ng tipagariyak! Kalanak! Ikatanti na isapit ako itaas ditan. Nakisimata damdiman na. Mabagala! Ditan gagayem, tinatibusan, titampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang gasa ti Mortal Ahiro. Ito'y drama Anapauluan. Alipongpong! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti madireksyon, Kirby Riliera. Sound effects, Jun Rebutaso. Musika and computer recording technician, Mark Molat. Isagsagot ka na kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Alipongpong!